Amasapen in hitabang damna le phat hoi phat pha eipeuva, Pa Pathen chu thangvahna ipe masapen uvin ahi. Muntina um sopi u le nao, loi le pai ho jouse, Impact TV Kuki Channel, Chipinthei Talk Show angailu a ahin ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Chule keima Ngaikim Khongsai in lemna kahin nei in ahi. Tuni lha ilah uva kihoulim khompi dinga guest a inei u chu ahile, eiho Kuki society sunga dinga jong kineppi umtah, kisonpi umtah, chuteng le vetton thei tah khat ahina bana, tunaicha a recently a chu MCS a kona IAS a convert hung hi Pu DK Thangboi Haokip toh kihoulimna chu ina neikhom diu ahi. Pu, masapen in congratulate kahin bol nom in na. Na lolhinna chunga keima jong kipa thu kahin sei nom in ahi. Ipi hile, chubana chu na chungin jong kipa thu sei joulou kahin sei nom kit in na. Ajeh chu naboi mama ding ahin, na schedule jong tight lheh ding ahin na. Hijongle nangma in Kuki Channel ngailutna jal a nahung kalson a, chulai muna kihoulim khom thei dinga i um tah jeh in na chungin kipa thu kahin sei kit in ahi. Ipi hile kihoulimna chu ana pan ta hite o. Ahile amasapen in kihoulimna ipat theina dingin nangma chanchin thu na, ahelou lai jong mi um maithei ahi na, chuteng le ahe hon jong ahet be nom ding tahsan aumin, chujeh chun mipi ho jouse het thei dingin nangma chanchin thu, na insung thu hihen lang nahung kondohna mun hijongle mipi ho jouse het thei dinga neiga seipeh thei diu ham? Kipa me. Kei hile, kei Salbung Churachandpur a hung peng, hung seilen kahin. Kapa hi Jangkhongam Haokip ahin. Kanu hi ahile Ningjahat Haokip. Ani hon in tuhin aum hon tapon. Tuhin kaji le chapa ni toh chanu ni kanei na. Kaji min chu ahile Ngairemi Haokip ahin. Chule atahpen pasal hi ahin, chule aneopen, adongpen jong pasal hi kit in, alaiya numei ni na, pasal ni toh numei ni kanei. Kipa um e Pu. Ahile, nangma chanchin thu jong ahoi lheh in na. Mipa nahina jong hung lolhing peh in ti chu kaga sei nom ahi in na. Ahile, tu in question aban chu chal hitin, na educational qualification ho het nom aum in na. Chujong chu neiga seipeh thei diu ham? Kei hin ahile, MA Political Science kana chai in na, first class in. Ahile, aban in JRF, Junior Research Fellowship, UGC noiya kana mu in na. Research chu kum khat kum ni kana bol in. Aban in lecturer MPSC noiya lecturer kahin mu kit in. Tachu aban ban a kahung che hi. Oh, kipapi um e Pu. Kipa um mama in kineppi thei tah khat jong nahi in na. Kipa thu kahin sei kit in ahi na. Chuteng le tuhin aban chal kit hitin, MCS, tua IAS nahi masang MCS na nahi ahin na. Ahile MCS hi iti kum a nana mu ham? MCS hi 2007 a chu kamu. Oh, 2007 na. Ahile, MCS namu a natohna mun ho chu na, posting nachena mun ho chu het nom um in hoilai lai ham? 2007 MCS kan mu jou hin training lha gup tobang kache uvin na. Chujou a ka first posting chu ahile Tengnoupal a hin, SDO Tengnoupal kahin na. Tengnoupal SDO kahi sung chu, Tengnoupal SDO hi non-functional post ahin. Non-functional ti chu, ipi ham, DDO power kinei lou na. DDO power, BDO a hihen lang SDO a hi jong um lou. Abana staff jong um lou. Imacha um lou. Hiche chu kei kalutna hi lha gup vel hi, hiche ho chu secretary na kaboipi ahin. SDO, DDO power kaladoh in, aban in, BDO, DDO power kaladoh kit na. Chujou vang chu, Moreh ADC noiya nam hi chu. Tengnoupal a hi SDC circle khat bou anam hi ana. Hiche kan ladoh jou a chu order khat ngai kit, transfer of power kiti khat ngai in ti chu eihin sodoh piu. Na chia chu SDO chu kahin cho hing ahin. Ti chu Tengnoupal a kam sung ahin. Chujou chun SDO Henglep in kam kit in. SDO Henglep kam jouvin abanin SDO Saikul kahi kit in na. Saikul chu ahile, Sadar Hills Kangpokpi lang ahitan. Kum khat vel katoh jou chun ADC Kangpokpi kahung hi kit in na. ADC Kangpokpi kahi sung jong chun nasatah in, Kangpokpi a, anam khalou ijat khat kana boldoh in. Adeh deh a ga hetthei khat chu ahile, tua Kangpokpi town area hop sunga, land records ho khu na, Sekmai kona kana ladoh u ahin kei khang a chu na. Tuhin anopna tah khat chu ahile, patta ho khu Kangpokpi area khu, Kangpokpi a kiladoh thei tai. Hichu keiho um sunga katohdoh khat chun kahe in. Adang dang sum nan din hijongle na poimo khat. Kipa um vale he pu. Ahile posting nachena mun ho chu eiho, eimi ho chenna gam ngen ahi in na. Chuteng le nangma in nasei ma banga, tua Kangpokpi a na um lai a jong chu na thilbol doh ho chu hoi mama in na. Aum ho jong akipa ding, kinep aum in na. Chuteng le amaho thakhel hi jong kipa thu kahin sei kit in na. Ipi hile, IAS hi iti kum a namu ham ti neiga seipeh thei diu. IAS ahile 2021 ding ahin, ahinla pandemic ho jeh jeh a chu hung delay son a 2022 10 February a chu order hung soh pan ahi. Oh. Kipapi um in na he pu. Ahile nangma jong vangpha jing in lang. Tuhin, chate ho na, tulai lekha sim ho hi, mi abang hi ahile, lekha sim hi mo asim sim ta na, tomngaina, hard work ima um talou hi na, mi atamjo chapang ho hi. Ahile, amaho hi tilkhouna neiga neipeh uvin lang, lekha sim poimo dan, lekha sim seh seh hi talou a, hard work toh, determination ho, tomngaina ho apoimo dan chu khonung gei a i future secure thei ahi in na, hetna chihna athupi dan dan chu nangma in, nangma ngaidan in, nangma life experience a kon in, chate ho, naote ho, tilkhouna neiga neipeh thei diu. Lekha sim a poimo pen hi kei mudan tah in, ineo a pat a school hoi hi apoimo kasan na. School hi ahoi a le, ajeh chu foundation ahin school hi na, hung kipatna khu. Eihon sang langa school hoi hoi ahilou le college hoi hoi itiuvin. Ahung kipat tilou, tulai in nursery ahilou le baby class ipi ham ti ho. Chua kona khu ABC an jil tilou a pat a khu, chua pat a khu basic pa khu ahet them u le aban ban a khu hung hoi ahin na. School hi, school hoi angai in, vangset um ta, eimi lah a hi school hoi hi tam lou chu na. A school a kitam tho. Ahivang a school khu quality lang khu um lou na. Hiche a hi school hoi hi area area hin um teitei hen lang na, school tam da hen lang. Hiche a chun, a school chun akhoh le section joh khu tamtah bol u hen lang. Phaila bangin section D chan ti ho na. Class khat na khu section li chan vel ho um thei, um mo hi pon na. School tamtah um a quality ahoi lou sanga chu. School chu khat ham ni ham bou um hen lang chu chu section tamtah in student strength chu tam jo hen lang na. Chuphat le, oja hi athip angai in na. Oja thim in ahil chu, chapang chu thim teitei hin. Hia chu, abul hi isuh hoi a le, ale lang chu, ahoi di hetsa hin na, a result chu. Hia school hoi hi number one poimo kasan themjilna hin na. Aban le, lolhin tahtah na ding vang chun, ama mihina, aman pan ala ngai in na. Inu ipan ineo lai chun, school kai lai se chun ihil thei nai, ikom u thei nai na. Ahinla, competitive exam ahung lut di phat le chun, competitive exam chu ipi ham tile, amdan chu vacant post chu 500 ahile, competition a jao chu mi 5000 ham, 10,000 ham, 1 lakh ham kahe poi na. Chula chu athem penpen, one a pat a lhen uva 500 chu adang se chu kipai mang ta chu na. Hia chu competition kiti chu athem penpen ho kila a adang se chu kipai mang hin. Hia chu thip tenten ngai ta na. Tu eihon ST quota kane tia kinopsahna di um tapon. Kol ho, Mina ho, adang dang ho, ST quota a them a them thei u, alhou jong eiho phat se hilou. Amaho toh kitet di hita jeh uva chu. Ha bol a bol a, ajo a kasei banga chu, school a pat a chu, phatah a basic a pat a chu hung kipat u ngai in na. Chuphat le, lolhinna tahtah ding a chu, eima kihambol chu poimo pen ahi ti chu, seidoh nom e. Kipa um e pu, ahi mama ahi in na. Tulai chate ho hin lekha simseh hita louvin, hard work jong abol ngai in, nu le pa sei jong angai ngai in na. Kipa aum lheh jeng in na. Hoiten chapang ho het thei, aneo alen gei in ahet thei ding ahin na. Ahile tu in question aban chan hitin, nangma in MCS ho preparation nahin bol a pet na chu struggle um teitei ding ahi na, mihem chu. Time manage jong bol teitei ngai ahin. Ahile nangma in lekha nahin sim sunga, chuteng le competitive exams ho a dinga preparation nahin bol a, ipi ipi struggle nana to am, chuteng le ipi ti overcome nana bol ji am na. Chi ho chu mipi ho het thei dinga nei ga seipeh thei diu. Lekha simna hi poimo pen hi keima level a koima coaching jong kana la pon na. Chule ken kana ha bol pen chu text note hon ka kidepend pon na. Ken ka sim pen chule text ho khu hi jin. Chule magazine hoi hoi ho na. Library la, university la, dang dang library la, magazine hoi hoi cho khu athu dungjuia ka vetna poimo mo khu kana ki copy doh ham, xerox doh ham khat na khu na, cho chu ka kikoi dan ji. Aban le newspaper la dunga editorial ho na. Hitabanga chu i kigon le, ipi ham, asung thu chu kihe na. Hijeh chun any question hung jong le attempt kibol thei in, chi chu ahoina khat kahen. Chule lekha simna poimo khat chu, ipi ham, kajo a kasei banga, ineo a pat a hung kisim pa khu, hiche pa khu, basic knowledge inei pa khu, chu khu poimo ahin na. Tua tamjon graduate kahi jou phat le, phatah in sim nange ti chu phachom lou ahin. Apoimo pen chu, ineo a 1, 2, 3 a pat a in sim pa, basic pa, 2 plus 2 equal to 4 pa chu na. Chi in het pa khu poimo ahin. Hiche a hung kihe jouse khu last le hung kigom khom a, cha i thepna jouse chu mangcha chu competitive a chu i jao le, mi toh, mi hung kikhal jou ahin. Alhangpi a chu mi jouse them soh kei ahin na. Lekha kiti chu mi jousen graduate khat chu them tina ahi jengin. Class 10 result akiphon phat le tamjo a pass ji banga khu. Exam bol jouse chu them tina ahinla, competitive exam ahi teng le chun, ajo a kasei banga chu a post on dungjuia chu min vacancy dungjuia chu athem penpen a pat an la u ahin. Chule chun itobang them jong le hen, a list a chu 1 to 200 ham list a chu ipan phat lou le chun panna beiseh ta chu na. Hiche a chu thep tenten ngai ahin, chuna dinga chu, ya kasei banga chu, source chom chom tua bang kei sei banga chu na magazine hoi deu deu ho vet ngai in, aban le newspaper la editorial ho dang dang ho poimo ho clipping kikoi sim jing ngai in na. Chule note ho sanga text hoi tah tah, author minthang tah tah hon asim ho chu khu, recommended, a pass ho loina bol ho a kona khu vetna, kichoh a chu chu eiman phatah a isim le hiche ilou a um pa chu mangcha chu exam chu bol ding ahi. Henge pu, kipa um mama in ahoi lheh jingin na. Eiho eimi chate hi jat dang ho sangin inukhah jep uvin na. Coaching lampang iti jonga le ala jou lou mi aumin na. Amaho dinga chu kitilkhouna thei tah ahin na. Nachunga jong kipa thu kahin sei kit in. Ahile, nangma in exam ho a prepare nahin bol a pat na chu, tuni chan geiya natoh nabol ho hijongle taona toh thu a nabol teitei ding tahsan aumin na. Ahile taona toh thu a tomngaina hard work, ilunggel a, igel banga boldoh jouna pa khu na. Ahitheina dinga taona toh kitho ngai ahin na. Ahile taona toh hard work hi achi khom dan, hand in hand a achi khom dan hi na. Neokhat neiga seipeh thei diu ham? Eiho Christian chate dinga advantage neiu chu ipi ham tile, midang ho, khol le vai ho, ichen khompi ho dang dang ho sanga ipanpi thei u, thilbol thei chungnung inei pau hi. Ivangphatna lenpen u ahi, hiche hon aman jeh kihel lou na. Hijeh chun lunglut tah a Pathen koma itao uva, Pathen in ipanpi le, ajo a isei pau, athem penpen ho lah a panna pa chu, bei a bei hin eiho a hin na. Eihon hiche pa chu advantage pa chu ikilah jou lou u ahin. Hijeh chun number one a chu Pathen chu khatna koi a, ilekha sim sunga chu Pathen a kidepend ngai in na. Pathen in eikithopi teng le tua isei pau chu mi sanga, sangjo hitheina pa, mi themkhat select few lah a hung pan theina ding pa chu, hiche chu, mi jouse hi them soh kei ahin na. Alhangpi a chu, athem sese chu select hung kibol a, hiche a kon a chu scrutiny hung kibol kit a. Last a chu athem penpen ho, one a pat a hung kilheng a, a vacancy dungjui a hung kikoi dei jeh a chu. Hiche a jao theina ding a chu, Pathen in eipanpi lou le chun, upai umlou beh in, eima thepna chihna chun na. Hia chu, Pathen a khatna koi a, Pathen a kingai a, lunglut tah a lekha chu isim le, Pathen in kithopi teng le chun, mi ithep dan chu alhangpi a kibang soh kei in ahinla, Pathen in eipanpi jal a chu, lhendoh lah chu hung kipang thei ahi, ti chu seidoh nom e. Kipa um e pu, ahoi mama in na. Hinge Pathen chu amasapen a ikoi phot phot nai le Pathen chu mi lah a chu eitun teitei ding ahi tina chu ahi na. Ahivanga Pathen koma chu itao tao jing a eiman ibol ding kha ibol lou jong chu hithei kit lou ahi na. Pathen koma jong chu tao jing ding, chuteng le chubana chu eiman jong kihambolna pa chu ahi na. Chuphat chun lolhinna hung um e ti nanga kona hetdoh jeh uvin kipa thu kahin sei kit in. Ahile, tua hi nang hi as a father na. As a father, how do you manage your time na? Na phat hi iti manage na kibol ji a, officer khat jong nahi in, insung mipa khat jong nahi in na. Ahile, na time hi iti manage na bol ji ham ti neokhat mipa ho, minu ho na, tilkhouna tabang in nei ga seipeh thei diu ham? Mipa khat hina poimo pen chu ji cha toh ahithei chan a tam umkhom hi hoi pen ahin na. Ken jong kajo khom khom a chu, adeh a ji kanei a pat a kana bol khat chu ahile, insung maicham ho hi kabol jiuvin na. Achu kana lamkai jin tuni chan geiyin Pathen lungset kachepi uvin na. Hiche hi ken jong insung a dia thil phatah in kahen. Hichu, insung maicham ma ho, Pathen thu keu hilou a, tahsa thu thil dang dang kitilkhouna kinei thei chu na. Hiche pa khu aphatna ahin. Hiche phat a khu in bol le chate hon jong ipi ham lunggel khat anei thei uvin na. Hiche hi kihilna, kiphona jong tahsa thu hen lang lhagao thu jong le na. Hiche khu poimo kasan. Hiche na dinga chu, maicham phat chu bol teitei ding khu apoimo na. Ahinla, iji nei te lang chu cha kinei nailou a chu iji beh toh chun bol jing chu na phan na. Na, hiche chu kadeisah khat ahin. Chule, chapang ho school kai ding ipi ding ho jouse chu anu mo ngansi lou a mipan jong na. Khoh dungjui a, panlah ding ei office a poimo hin hijongle. Hiche dungjui a chu adjust bol to lele a na. Phat man to chu phai kati hi. Pu, hinge kipa um mama in mipa lolhing tah khat jong nahi in na, Pathen in nama bana nama pui jing hen lang na. Ahile neokhat ga kinungle kit hitin. MCS na nahi a chu posting mun chom chom na nache ahin na, eiho eimi chenna gamsung ahi vanga chu mi chu akhu akhu a hin dan, chuteng le insung chen dan kibang lou ahi in na. Nangma in posting nachena ho a chu, mihem te ho, mipi ho na, in chen sem dan hi hen lang, khosah dan hi jongle apha namudoh, jui thei a pha namudoh ho um teitei ding ahin na. Hiche ho chu ipi ipi ham chuteng le, ipi ti hin va, ipi ti hinkho aman u ham ti ho chu na, neokhat mipi ho het thei dinga nei ga seipeh thei diu ham? Ka posting sunga hin Tengnoupal, Churachandpur, Kangpokpi, mun thuma kana um in na. Hichea lhangpia kamu pen chu ahile, khantouna lang, achievement lang sanga ken ilhahsamna len pen uva kamu pen chu ahile na. Eiho, eimite a, akhoh pen hi i society uva poimo pen a kagel hi, khochen hi ahin na. Khochen akisuh le, gamsung jong nom jing, Pathen ihounau nom jing ahin na. Tua eimi ho hi in lhom chacha icheng uvin na. In lhom chacha, mi het ding jachat um tah na. Mi ho mu ding, hiche hi ilhahsam len pen, ilhahsam nau len pen kamun na. Ahithei chan in, in 100 peh hi kicheng soh kei thei hen lang na. 100 lom tutua chu hah jongle 50 beh hi hen lang na. Chu khuti hen lang hile, khu kivaipoh chu hung kisuh ding ta chu na. Lamkai hi ding hung nom ding, thusei vaihom jong hung nom ding. Athu, alamkai um a, hon vaihom a, atong niam le pha hin. In nga in 10 ho chu, alamkai hom uva chu atong a pan lou le, amipi ding um talou. Chu na, hiche a chu lamkai ho jong alunggel u neo ta na, mipi jong um talou. Hiche chu ilhahsamna len pen un kahen. Chule, leadership training na dia hung neo val ta na khu chu na. Aban le, houbung ho hi, hithei hen lang hile, tuin kho hi neocha cha hite jong le, kho chu la min haosa khat noiya mi a, mi kho ni kho thum gop khom di ti jong chu, alen cheh thum chu koi pen chu, ahaosa len pen chu hi dem boi kit ta na. Hia chu houbung beh hi, kho neo ho hi, kho ni kho thum ho hi kigom hen lang houbung khat a um thei u le na. Khuti hen lang hile, at least houbung beh a chu i kipun khom thei u le. Kikhop chu nom kit ding na. Kivaihomna pa chu houbung mina chu ipi ham social langa thina manna ijakai hung pankhom kit thei na. Hiche mi hi i kipun khom teng le hin thu hi, thu le la kivaihom hi nom a na. Aphatna hin lang setna jong le. Tua eiho society, eimi kho hi neocha cha, i che neo se. Aneo jeh a chu khosunga chu business neocha cha hung kibol thei lou na, dukan neocha cha hung um thei talou. Ima jouse pam langa ki depend ta. Hiche hi lhahsamna len pen uvin kamu e. Henge pu, ahoi mama in na. Henge i lhahsamna uva kona jong chu i hung khahdohna diuvin jong point nung nei seipeh pai pai tauvin na. Kipa thu kahin sei kit in, ipi hile question aban chal hitin. Competitive exams bol ho tulai, youth ho mi tampi um tan na, eiho eimi society sung seh seh a jong mi adim dim a um hitai na. Ahile, amaho jouse a dinga chu ipi ti preparation bol ding ham, chuteng le lolhinna dinga chu iti panlah ngai ham ti chu nei seipeh thei diu ham. Competitive hi tulai hon IAS ho, MCS ho bou hi competitive dan i gel uvin chu dihlou hin na. Even clerical post ho jouse jong hi Staff Selection Commission a hihen lang, hoiche jong le. Adeh deh a center a recruitment ho jouse khu, army ho a hijong le na. Chu jouse khu competitive exam ahi soh kei in. Hichu athem pen pen kilheng ahin na. Hichu jouse a panlahna dinga chu army lang, police lang ahile chun physical fitness jong hi poimo ahin na. Eiho tulai a thinglhang mi kahe tiu exercise jong kila pai talou nam dan chu. Thinglhang na la kitong pai talou. Hia chu body li jong ki fit jou talou ahin. Aban le exam ho hi ken jong 2002 chun IAS interview kana pan ahin na. Vangset umtah chun kana losam in. Kei jong chu interview a chu kabol hoilou ahin. Interview a chu ka mark sang deu le ai khat beh chu kana mu ding ahin. Hichu kei lhahsamna jong chu hichu ana hin na. Chu ho a kona ken jong kamudoh khat chu ipi ham tile, tua isei banga chu lekha hi competition ahi phat le hin, a last level, last station gei a chu lolhin ngai in na. Kei jong chu prelim a ka pass, abana written a ka pass kit main a interview a chu i pailha u ahin. Hiche ho chu a stage, a stage a hung kilheng chil ahin. Hia chu last station gei a lolhinna dinga chu phattah a preparation ngai in na, determination nei ngai in. Eihon, eimi society a, adeh deh a pasal hon, kapa chapa iti pau hi. Hiche hi, chua khu man ding ahin na. Mi toh kinahna man ding hilou, galbolna man ding hilou, lolhinna dinga na. Competitive exam, IAS ho exam a khun chapa pasal iti u ahilou le, kapa chapa iti pau. Hiche khu cha hin mang leu hen, i lolhin teitei diu ahi ti chu ka tahsan ahi. Lungchang ken ngai in na. Bol tahtah bol ngai in, kiham bol a, thipi ding le thipi kigot jeng ding na, hiche chu, hiche lungchang pa chu eihon thil dang dang a i mang uvin lekha simna i man lou pau khu. Chu i lhahsamna len pen in kamu e. Kipa um e pu, hoi mama in na, henge, lekha simna a hi lungchang jong lit ngai na, i lungchang jong tahsa ngai hin. Bol nge ti khat chu, bol teitei ngai hin na. Ele mihem ho hi, adeh a, eiho, eimi ho, kiti ta le, khanglai ho, lhahsamna hi, ipi ham ti le, i lunga chu i gel chu tama tama sao a sao na, i future lang gei a chu kigel a, oh, hiche, hiche kahi ding ti a kigel ji chu na. Ahivanga, boldoh ding hi phat le, kitha sei ham, ahilou a le, confidence kinei jou lou ti khat hi aum ji in na, kipa um mama in hoitah in nahin seipeh uvin, nang jong tuhin officer khat nahi tan na, masanga chu nahi e, hijongle tua hi, ipi kisei ding ham, ai ati pau chu, mi jousen adei pa chu nachan ahi in na, kahin kipapi kit in, ahile nangman hiche hi nahin mu a, hiche journey nahin, chi journey a nahung a pat na hi, nalolhinna ho hi na, credit napeh nom um ding ahi na, ahile nangma in chi credit hi koi napeh nom pen ham? Kei a hi adeh deh a, vang a kamu ti ding ahin na. A credit hi vang kiti chu Pathen phattheiboh jeh a kasei pa chu ahin na. 2002 IAS interview a kamu lou a pat na chu kei hi kinepna kanei lou ahitan. Chavang chu lecturer chu kanei hitan na. IAS ti ho, competitive exam ho a lolhinna di chance chu kanung mu lou di dan a kakigel ahitan. Kakum jong chu kichai ahitan na. 2007 MCS kan apply a chu, MCS jong jep jep a kikou ji lou chu na. Chua chu kakum hi over age kahi ta chu. Ahinla kum khat, kum ni, kum thum ha relaxation ahin bol le, chua chu kachan kha ahin na, kajao thei kha ahin. Hiche chu kagel le. Ken credit kapeh nom pen chu Pathen in ilungsetna pa chu na. Pathen a kona eipanpi hung ahi ti Sam a kisei pa ho hi chu khu ken credit kapeh nom pen e, kati nom e. Henge, kipa um e pu. Nang jal in Pathen chu vel vel in thangvah in um hen na. Ahile tu in question aban chal hitin, tulai hi ikah vet ding a le khatvei ni, date 5 April ni a jong chu na. Kangpokpi District Deputy Commissioner pa in notice order ahin so a na. Chua hi agencies hihen lang individual a hijongle, stone mining bol ho ahin, stone crushers ho hijongle, Kangpokpi district sung ahi tah jeh a chu eimi ho tin ahi tan na. License neilou ho chu ana tohna hi aban jom thei talou ding ti notice ahung um in na. Ahile nangman chi thu a ipi ngaidan nanei am, chuteng le ama hin ama own a apohdoh ham, ahilou le achunga government ho na, minister ho hin thu anpe a apohdoh ham. Eimi ho hi kivah dan chuteng le khosa di dan hi hahsa diu diu dingin ahung um tan na. Chi thu a hi nangman ipi ngaidan nanei am, nei ga seipeh thei diu. Thil jouse hi government in dan asem ahin na. Dan, government dan pa hi eimi ho hin ichamlhat behseh uvin na. Khohpen hi government in itobang bang dan nei ham ti chu helou a thil imo bol pa hi ibol khel in pen uvin kamu in na. Tabang stone quarry ho bang chu abolna dinga chu permit ham khat ngai di ahin na. Hichu koiman ana kigeldoh lou na. Tua driving license ho jeng jong neilou a gari kimo tol tol jeng na tabanga chu. Gari ichoh jongle, register ho phatah a um nam ti khol lou a, eiho mi hi, ima jouse hi mo hi thei thei jeng din na, koi ham khat pan kakhu, kaji kathu thu, kakhu kathu thu ti dan a hi. Ihaosatna u gam a chu independent masang lai, gollui lai khang tabang ihin dan pau chu ichepi kagot uvin na. Hiche tulai a hi government a mi dan tamtah um hin, hiche dan ho jouse chu jui angai in na. Hiche na dinga chu license hong chu masanga ana neilou hong chun tua order um le kin thei pen a gangchal a hiche license chu apply kibol a na. Hinna thei di chu kingaito ngai in. Government dan sem hong hi mo neglect thei hi behseh poi ti chu kei gel dan ahin na. Ahinla ihinna dinga ikibol u ahi a chu aphapen chu, eihon leader inei uvin. MLA ho ahin, chule civil society lamkai ho hin government kom jah chu taovin na. Phat chomkhat ipi ta diuvin, keihon dan ning kahin het lou jeh uva hi, hiche kana nei lou hi, kakivah nau, kahin nau ahi jeh in chu hoi, nei gel thempi uvin ta, DC ho kom jah a chu le tao a pha ham tin kagel e. Henge, kipa um e pu, ahoi mama in na. Hiche chu hi di mong ahi na. Government noiya kium ahi jeh a chu alou thei lou, amaho thu jong nun ngai ahi in na. Henge, kipa um mama in, ipi hile nang jong chol tan tin chomkhat break ana la hite o. Kihoulimna chu anom lheh jeng in hijongle Pu Thangboi jong chol tan tin chomkhat break ana lau hitin, break jou jou le kihoulimna chu iban jom pai pai diu ahi. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju thengsel a kon kisem ahi. Khuihi, Taste the Heart of Manipur. Break chu akichai tan, tuin kihoulimna chu ana banjom paipai tau hite. Ahile Pu, kihoulimna chu ana banjom paipai ngal hitin na. Tulai chate ho hi iga vet le, exam a dinga, ipi exam hita le, aneo hen lang alen hijongle, exam chu exam ahin na. Eiho dinga chu, ipi exam hijongle, ilolhina imu chu apha ahin na. Ahivangin mi akhen khat hi, try bol bol jing exam a dinga na. Preparation jong chu abol lou hilou, hoitah abol ahivanga. Eiho hin, eiho pao gasei dia vang neilou kiti pa iha man uvin na. Chu hi, losam ho chun as vang kanei poi. Ahilou le kapu kapa khanga pat vangsetna um ham. Ahilou le ka insunga hi ipi gaosapna um ham ti ho lunggel neilou. Anei kom u um jin na. Ahile chu ho thu a hi nangman ipi ngaidan nanei am, chuteng le hitia losapna toh ho hi nangman tilkhouna toh, seipehna thu neiga seipeh uvo. Exam kiti hi, mi jouse lolhing teitei ding tina umpon na. Alosam jong kim ding mong ahin. Chule leiset a hi, mi jouse hi, mi jouse hi, alolhin le chun, aneo ding pen kim lou ding ahin na. Alen loi um intin, aneo loi um intin, mi noiya tong loi um intin, mi chunga tong loi um intin, chuchu leiset hin dan ahin, chuchu eiho pei thei pon na. Hia chu losap kiti jong hi ipenpi thau ahin na. Hia chu lolhin te, phat sea lolhin ding kitina aumpon na. Hia chu ilosap jong chu hetthem ngai in, hichu imasang ahin, eipei thei pon na. Adeh dia, exam hong thu chom tela kham ho deh deh ahin na. Service pa hi adih e. Ajo a isei bang uva chu competitive exam chu mi kilheng chil ahin. Hichea chu mi jouse lolhinna chu um thei mong mong lou ahin. Hia chu mi 10 lah ahilou le, mi nga lah ahilou le, mi 100 lah chu khat ham ni ham bou kilheng doh ding ahi jeh a chu. Iham tia chea chu ipan talou le, lungneona ding aumpon na. Next second option chu, third option chan gei vet angai in na. IAS mu lou jeh a, en ngol ngol jeng neilou le, mi lalhan nom lou ti jong chu, ahithei pon, hijeh chu ithepna na jo lou chu hetthem ngai in na. Iham ta chu imu talou le, anoi deu, Staff Selection Commission noiya graduate post adang dang tamtah um ahin na. Chu tabang jong chu vet kit ding. Chuang chu imu kit lou le lungneo deh lou ding na. Aban kit chu, vet kit ding. Iham ta chang chu imu lou kei le alternative option na. Private langa vet thei thei vet kit ding na. Eima level a, business sum sum neocha cha bol kit thei ahin na. Hiche ho jouse chu option tamtah chu nei ngai in hinkho khat ahin na. Hia chu mi lolhin ho bou thangset chu tilou ahin na. Achule, competition kiti chu mi jouse ahilou jeh a chu, alolhing ho chu kipapi ding. Iham ta ilolhing lou jong le, en jong alternative source khat chu kihol kit ding ahin na. Hichea chu survive hi ding got ding ahi ti chu kei ngaidan ahi. Henge kipa um e Pu, ahi mama ahin na. Eimite hi iti sei ding ham, kiseisetna hilou in, ilung u aneo vin na. Ihetnau, ichetnau in, ajo lou hilou in, ajo mama ahin na, ahivangin. Eiho hin phat hi idei bang uva ahilou le, lolhinna chu idei phat uva imu lou phat le khun lungleona, lungneona ahilou le, kisahsetna in, ihinkho hi ile man jiuvin na. Kihinge kipa um mama in hiti chu hilou ding, ti sanga chu, a source dang joh ho la na, ahilou le ipi bol leng kei dinga phachom dem ahilou le, ipi lang, ipi line a kihei leng, kei dinga hung phachom dem ti ho joh chu kihol ngai ahi na, kipa um mama jingin. Ahile tuin question aban chan hitin, government service bol ho hin na, ipi ti um le pha am ahilou le, government job khat, government servant khat ahi tah jeh uva chu na, ipi ti um ngai uvam, chuteng le mipite ho lung ato theina dinga chu, ipi ipi qualities anei ngai uvam ti ho chu neiga seipeh thei diu. Government natoh kiti, government servant tina ahin na, mi noiya kun ding tina ahin, ikun pai lou le chun toh lou ding tina ahi jengin na. Tua eiho Manipur hi, nomi sauvin, khuti lom lom in strict be pon, ahinla, secretariat lai toh lou vang chu, alou thei lou a chu kihe ahin na. Hia chu mi noiya kun ding ti pa chu ipi ham tile government dan chu jui ngai tina ahi chu na. Government dan juina dinga chu, ichunga hon khatvei kom le eihouset jongle pohnat lou ding tina ahin na. Hichu, tahsa jenga jong na, insung jenga nu le pa te thusei ngai ding ti tobanga chu, government natong khat ihile chun, ichunga hon ihouset jongle pohnat lou ding na. Chule government dan ho phatcha kai ding, aphatcha, toh ding ti ho chu het angai in. Eiho tamtah hin Government kham i dei uvin, ahinla i tong pei pouvin na. Hiche hi i lhahsam nau lenpen khat in kahen. Tun bang, oja ho bang khu. Tamtah oja in i pang uvin, i doh jouse oja ahiuvin. Ahivang koima a school helou leu jong tamtah aumin na. Hichu khu adih adih lou hin, hijeh chun i tohna chu lunglut tah a toh ding. Chule mi noiya tong hi a chu mi seisei ngai ding na. Hah lheh jongle ngai ding. I pho jongle lunghan lou ding na. Hichu khu poimo pen kahe. Ken jong keima tah in jong katoh khat chu na. Kachunga hon alunghan jongle kangai jeng. Alunghan cheh le ngaidam kathum cheh kit tabang a chu i um le mi lungset kichang ahin na. Mi i chunga khat i kidin tepi le chun lolhinna mong mong um talou hi, mi lunghanna a kidim ding ahin. Hichepa hi akhoh, akhoh ahi ti chu kham tong ho ding. Pathen natong hen lang. Adeh deh a Pathen natohna jong Pathen natong ihi a chu Pathen soh tina kikit in na. Hijeh chun genthei hahsatna ijat kitoh jongle thoh ding ahi mai in na. Athoh ding a chu kitong ahin na. Hichepa chu tabang a, Pathen natoh tabang a chu, government natoh jong chu, ahahna hong chu ei dinga experience a la na. Angaina heta la koma thoh jeng ding ahi ti chu kasei nom ahi. Kipa um e pu, hi nge kineosahna hi apha mama in na. Nangma jong mi phatah, Pathen tahsan chuteng le mi kineosahna hi jeh a tuni hichan ho hi nagei thei hi ti akimudoh in na. Hi nge kineosahna hi aphat dan a, i kineosah man a chu kineo tina ahipoi na. I kineosah chan a chu mihem, leiset mihem te mitmu ti taute. I sanga len ho, i chunga ho mitmu a chu ngailut lungset kichang a. I kineosah chan a chu amaho mit a chu kilen a, mi ngailut kichang ahi ti chu nangma a kon i hedoh kit uvin na. Ahile question abanna chal hitin, government service bol ho hin na, government job bol ho hin, ipi lampang in natong leu, eiho society hi na, eiho society ti taute, thudang jong sei da taute na, eiho eimi society sung hi khantouna, change ahung um thei dem ti hi nangma ngaidan nei seipeh thei diu. Government a scheme ahilouleh tohgon tamtah um ahin na. Hiche ho hi eiho, eimi ho hi tamtah government natong kipang henlang, deh deh a len lang na. Officer lang kitam henlang hile. Hiche scheme ho chu eihon, hiche ho chu mangcha chu i gamsung hi phatah sem thei ahin na. Eihon MLA ho bou a i kidepend pau hi adihlou pen ahin na. MLA khat in kiu hilouva, government natong i tam teng uleh chun, hiche government scheme jouse chu eihon aphalam tah advantage i kilah uva leh i gamsung uva na. Genthei hahsa panpi ngai ho panpina scheme chom chom tamtah um hin department chom chom a na. Hiche ho jouse chu ahi ding banga phatah a i gamsunga chu i lutsah leh khantouna chu chamlou a um jeng ding ahin na. Hiche na dinga chu MLA ho jeng seh hilouva na. Tua kasei banga chu government natong i tam a, adeh deh a officer lang chu i tam a leh. Hiche a chu, chu ho jouse chu ahi ding bang tah a i toh teng ahilouleh scheme ho jouse, panpina them jouse chu mi lah a chu ahi ding bang a i hop thei teng leh chun khantouna chu achamlou a hung um jeng ding ti chu sei nom e. Kipa um e pu, hoi mama in na. Hiche thu toh kitoh in khat na ga dong kit leng na. Ahile nangma vet dan a, nangma mu dan a eiho Kuki society sunga hi ipi pen hi kisempha masa pen leh kikhelna hi aum pai thei dem na. Ahilouva leh ipi pen hi kisempha henlang hileh khantouna hi aum masa dem na ti nangma lunggel nei ga seipeh uvin lang, chuteng leh hiche kikhelna chu ipi lampang in kibol le na, khantouna chu um pai pai ding ham. Machalna toh um a, eiho Kuki society sunga hi kingailutna leh khantouna chu ache khom thei dem ti chu nangma ngaidan neokhat nei seipeh thei diu. Jou langa kasei banga i khochen u hin na. Kei gel dan in hiche hi kisempha thei lang le hoi pen te katin. Hichu kho neo chacha i chen u leh i lunggel u aneo in na. Chule kithokhomna jong alhasam in. I kho kivaihomnau hi eimite hi alen alen ahin na. Hichu kivaihomna jouse khosunga kichai tabang ahin. Hiche kho chu in 100 200 a i chen teng uleh kivaihomna chu hung hoi ding. Aban leh i Pathen hounau jong hung kisuh ding na. Hung khuti henlang hileh i lunggel ho chu hung broad in tin, outlook ho hung let phat leh chun i lung jong hung pilhing in tin na. Chuteng chule khosunga kivaihom ahoi banga chu gamsung Inpi ho, KSO ho, dangdang ho, i kilamkaina ho jong chu hung pilhing in tin na. Chule leadership training na dia chu kho khat na phatah a vai hin hom thei pa chu gamsunga dia chu mi hausa lolhing ding ahitan. Chule i houbung ho chu kho lhin teng le houbung kikhop jong nom na. Lasa them tamtah jong hung kisep doh in tin. Chule natong talent chom chom a i thepnau jong hung um in tin. Hiche jouse chu in pohkhom phat uleh i khosung u anop teng le chun gamsung chu nom jeng ding ahi ti chu kei ngaidan ahi. Kipa um e Pu Henge, ahi mama in na. Chi na hin sei a pat na hi, mihemte lunggel, eiho eimite lunggel hi kikhel thei in tin na. Kikhelna hi mi khat mi ni a hijongle step khat le ni min an lah seh seh a jong chu hitia chu, aban aban hung cha le khantouna chu hung um um ding ahi ti kinepna ahi na, na chungin kipa thu kahin sei kit in. Ahile education lampanga lut kit hitin na. Mi abangin agel le tulai gel dan in na, akhang chi dan iti diu ham. Tulai mipi ho gel dan hin, chapang ho hi, lekha sim hi 8, 9 ho hi, 7, 5, 6, 7 ti ho khu nopsah nei nalauvin chapang ahi nalaiyuvin na. Mi abangin sei le 9 na pat na khu competitive exam hihen lang ipi service a hijongle prepare bolna dinga hi 9 na pat na hi apoimo e ti loi um. Mi abang khun 10 plus 2 ahilou le graduate ti loi aum in na. Ahile chu thu a hi nangma ipi ngaidan na nei am, nei seipeh thei diu ham? Ajou la jong chun kana sei tan na. Kei gel dan a vang chu asang lang sanga abul lang hi poimo jon kahen na. Ahung sim til louva, ABC an jil uva, ho school hoitah ngai kati pa chu na. Hichu poimo pen kasan, hichu basic pa chu i het chen le aban se chu eima machang kisim thei chu na. Tua eihon 10, 12 i pass u le pam lang i del gam u chu na, hichu college hoi i hol u chu. College hoi a ga kai ho chu service muna jong bei diu inte tina tabang chu na. Hiche pa chu kei gel dan a hi tua eimi ho hi vele hon i kho ho hi vele chun gamsung ho hi na. Kangpokpi lang, Churachandpur, Chandel lang, alhangpi a Changthum a hi tam u ahi na. Hi school ho hi vele chun, school ho hi tam behseh lou chu. Kangpokpi a sei kham lou na. Churachandpur lang tabang, Churachandpur vang themkhat ahoi diuvin na. Chi school hoi khu tam hen lang, quality hoi hen lang, quantity school tam da hen lang na. School hoi ho a chun phatah in i bon kai leu hen. Hichea chu, chi class 10, 12 chan phatah tah cha hung seilen ho chu, compound jong chi ngai ponte ti ka lan kei gel dan in na. Chuphat le 12 in chai u le, graduate BA hong chu laila donga kisim jong le na. Basic foundation ahoi phat a chu. Eima machang phat a, lekhabu hoi hoi kichoh thei. Hicho chu phat a i sim u le. At least sangtah kigei hi jong le. Staff selection a clerical post ho beh chu phat a, ahilou le bank a clerical post ho beh chu phat a i mu thei u hin na. Railway sang tam a tam hin service in na. Central a ho a, eiho ding ding quota i nei uvin na, bei a bei hin. I thep le chun aphat seh a ho ST quota jouse khu i lo jeng thei u ahin. Hiche dinga chu eihon asang pen bou IAS ho bou i tup u le, a mi jouse la IAS kithei lou na. Ahilou le mi jouse la IRS ham, IPS ham kithei lou hin. Mi a chu, chu ho i tup sang khun, clerical post a hon kipan leu hen na. Clerical post tamtah khu ban dal u hitin, musoh kei ta leu hen. Hiche amaho chate ho chun asang deu khat an mu kit thei u hin na. China di thei ti chun step by step in kikal le hoi jo ding ham. Sang pen a i kal uva i hung khel u le, mat tam a i khel hau le, kinung tho ta lou na, atam ta um ta ni ho society in. Tu lang ding ding a hi, sang lang mu jou jong kim jou ta lou. Ti sang a chu clerical post jong le, cho khat a hui kipat uva le, apon tho dia chu, jo a ka sei banga chu, departmental exam jong um jeng a na, cha sang tah ong kal gei mo ahi pon. Hita banga chu, aban ban a step chu kichal le hoi ding ham ti chu ka ngaidan ahi. Kipa um e Pu Henge, adih mama in na. Ahoi lheh jeng in, chate hon jong kitilkhou in nei lheh in tin na. Ahile question aban chal hitin, tulai khang chi dan a thu akijah dan in ga kisei le na, tohna tong hung kilou mai thei hi na, hijongle chapang lekha sim ho mi abang in, la choina jong aum ta in na, insung chapang khulai nungah na, ahile nungah bou ti sei dau ti, insung chapang khulai gollhang ti jong aum in na, ahile chi hi nangma ngaidan a chate hi amitmo ji ham, nu le pa sei ngailou ji ham, ahilou a le nu le pa in chate amapui dan, apuihoi dan hi lhasam ham ti hi na, nangma gel dan a nei seipeh thei diu ham? Kei asei ji kahe chom ne hin na. Eiho i social behseh uvin na. Ahi thei chan a vang chu school kai lai le hin social lou vang chu phapen ahin na. Houbung kimanchahna hong khu, kikhopna hong khu ahi thei chan kisulhom jo hen lang na. Houin akai neo le phatah in kai u hen lang. Kei kaneo lai kanu lunggel khat chu seidoh leng na. Min program thupi tah aneo, function aneo le khun kei chu otcha lou kei chu. Nikho khat le kei jong min in kou di he, ti khu kana gel chu na. Ball pehna jong khu village un adim dim in kikhom ji ve ta na. Kut ham, piam khat ham jong le mi dimset set in kikhom in tin, golnop chu nomna chu na. Iti nop da di ham ahinla. Chi sanga poimo jo chu, nu le pa hi a, chapang nungah gollhang ho hi a, ajo a isei pau. Service neocha jong le khat mu theina dinga chu, hicho boipi sanga chu, lekha ha phatah a kisim a, nu le pa jong toh thei thei kitoh a na. Khuti hen lang hile, inchen u chu, phatah a in sem thei diu hin na. Tua eiho hi kum lhung kei a golnop tabang a hinkho iman behseh uva na. Nom isa behseh uvin ahile, Christmas khatvei iman uva khu, kum kit Christmas ding khu, imo nga jeng u tabang chu na. Tabang chun hinkho imang kha uvin ahile. Kum hi ihet lou kah uva hiti che che jeng. Koima eihon la kham le kimu talou, ahilou le, inchen la khangtou talou na. Kum kit Christmas bou chu ti nga kit jeng u le. Hiche ho chu hilou vin. Tukum a service imu jou lou le, khovel a mu teitei ding ti ta target nei pum chun na. Anu apa jong acha jong kitho le hen. Adeh deh a chapang ho jong isei pau chu. Insunga ahi thei chan in 12 BA chai tokah u, kham mu tokah u ti jeng u te. Mi lah lhat dau le, tua nasei ho chu um talou di hin na. Tua hi, social gathering hoa ijao nom jeh uva chu, iga jao jiu le, insunga nupan chapang dan a man vanga chu mi pot pha le kinungah sa, kigolan sa nom in na. Hicho chu thupin kigel da hen lang. Akhot le, kum khat le khatvei tou, nom deuh a iga man le hun jeng na. Aman jong angai behseh pon na. Poimo pa chu geldoh leu hen, lekha simna pa joh chu. Chi chu number one koi leu hen. Chi chu phapen inte ti ka ngaidan kan sei hi. Kipa um e Pu, henge ahi mama ahi na. Nangma in jong nangma life experience a kona hilna tilkhouna nanei na, kipa um lheh jengin, nangma in nasei ma banga chu naneo laiya, nakigel lhahna pa chu na, nikhat le vang amaho jong in kou ding nati pa chu tunin nalolhing tan. Nang jal in jong Pathen thangvah in um kit hen lang na. Ahile, tu hin achaina lang mano thim ta hitin na. Ahile, tu petna social media a viral ti taute khatvei ni vel a chu pa mai ho na, Maning ti hom chapang khat class 1 hi a, school a achena ahi, anao akipoh a, class achena chu hung viral ta chu la na. Ahile, chi ahung viral dungjuia chu, eiho Manipur a minister pa, Biswajit Thongam in, ikhat, a sponsor ding, graduate chan gei ka sponsor ding ti a kitin jan hi chu a in uva hung lhung ahi tan na. Ahile, chi toh kisai a hi, khatvei ni vel a hi akimu dungjui kit in, ahile asemthu ham ahilou a le aseithu ham le kihe talou na. Mipi ho a kona kila dungjui a chu na. Eiho eimi chapang khat mama class 1 hi tiu chu. Pasal chapang ahin class 1 hi anao akipoh in ama jong hi class a ita hung lai ta video clip anei uvin na, video clip alau hin. Ahile chi ahi eiho eimi minister ho ichan gei kithopi thei diu ham ti hi khat ahung doh kit tan na. Ahile mi abang in comment ho chu akisim susu ahile mi abang eimi te momo hi mi ikopi hat ve ti loi um kit na. Eiho le eiho kikah kidemna hung um ta chu na. Ahile chi thu ahi nangma ngaidan neokhat nei seipeh thei diu ham? Mi kithopi chu aphapen ahin na. Eiho, adeh deh a Pathen chate dia chu panpi ngai ho, i panpi theiu le chun aphapen ahi jengin. Kon anom nom, anom min comment pe jong le na. Koi ham khat chu i ki volunteer a kin kithopi nge ti le. Hitabang a chu khat an pan an lah le, aban ban chu chal jeng ding ahin na. I so kham kham a hitia hi, genthei hahsa ho panpi vang chu hoi kin jong hoi kasan na, minister pa nabol pa chu pachat ding ahin. Chule, abana hung panpi thei ngai um jongle, eiho jong thase lou beh a mi bol bol tilou a na. Apha chu kon bol hen lang bol hijongle, apha chu ibol le apha hi jengin na. Hichu vetton thei tah ahin, in kalan na minister pa nabol chu. Adeh dia, ama chu ahinkhoa minister hilou ding hin, ahivang risk ala hin na, graduate chan gei pang nge ti pa chu, ken jong kapachan, kum khat kum ni thu ahipon na. Hichu ama minister hi peh ding le chun ajo ding hin, khonung le chan gei a dinga akitep pa chu pasal kasahna hichu ahi. Nge nge pu, nasei chu adih mama in panpi te, panpi ding, eiho Pathen houte hi jal uva chu na, avaicha agenthei khat um jongle, hinge iboncha ihaosa pouve hijongle, isanga less privilege khat chu ikithopi a chu ipi sei ham ti chu ahi na, nachunga jong kipa thu kahin sei kit in, ele tuin, achaina pen ding question khat nahin dong leng na, question jong ahina bana advice jong hi pai pai in na, nangma in, mipi te ho hihen lang, nu le pa te ho hijongle, chate chunga amopoh nau alet dan na, apoimo dan chuteng le chate hon lekha sim lai ho hihen lang, exam a dinga prepare bol ho hijongle na, iti pan alah diu ham ti ho hi achaina a nangma mipi ho jouse het thei dinga neiga seipeh thei diu ham? Lekha sim a hi, ajo a kasei banga, apoimo pen chu, IAS exam pass na ding ham, ahilou le MCS muna ding ham khat a chu, abul a kipat ngai kati tabang a chu na. Tua bang kum lhon a exam lolhin na ding a chu first day ni a school kai masat ni pen a na. Chia pat a chu phatah a kai a le, daily a homework ho, routine ho, ajui a le chun kum lhon phat le chu beitah a exam chu pass jeng ding ahin na. Exam kum lhon, exam kon a kihambol ngai talou ding ahin. Hia chu absent lou beh a, kum lhung a phatah a kai a, nilhah seh a lekha sim le, ajo a sei bang, pot lou beh a na. Nilhah seh a chu phatcha chu lekha sim jing a le chun, a lekha athemna jong chu kikhol in tin na. Kum lhon phat le chu beitah a pass ding ahi. Hiche pa chu hung che peh le, BA chai teng le chun, mitsinga hung, MCS ham IAS ham hung kijih doh mai thei tan na. Hiche chu eihon abul a pan lou hela, le a in pat jiu le na. Ale le kum khat sung jan khovah in lekha kisim jong le a basic pa ahoi lou jeh a chu ilhun jou talou. Ajo jo na le kingol lo ji ahin na. Lekha ha sim be song, ipi ham Ecclesiastes a khong jong khun kisei in, lekha ha sim be hin ati khat jong Solomon in advice abol um in na. Chu lekha ha sim na lou dia chu, ajo a sei pa class 1 a pat a chu phatah a in sim peh le, beitah a ha sim lou peh a chu kham khat chu kijih doh jeng thei hi, ti chu kei ngaidan ahi. Ahile, chate chunga nu le pa te mopohna apoimo dan, athupi dan jong hi na, neokhat neiga seipeh thei diu ham? Nu le pa dinga poimo pen chu cha school hoi a kaisah ding number one na. School hoi a kaisah ding, akaisah keu hilou, niseh a school kai pa chu vetsui ding, ahung lhun phat le homework ho chu phatah a bol nam, niseh a bol ngai in na. Eihon exam kon bou a ibol pa ho chu khu adih lou ahin na. Niseh le ahung lhun phat u le a homework ho, assignment ho chu phatah a ibolsah, lekha chu ahi ding banga niseh a chu ahin sim phat u le chun, kum lhun phat le chun beitah a pass jiu ahitan na. Hiche pa chu nu le pa mopohna hin adeh deh a neo lang ho deh deh chun na. Chapang ho chun amaho chun lekha sim thei lou jeh uva chu phatah a toupi ngai in. Hia chu phat chu phatah a pe ngai in, chu chu eiho tamjon kijou lou chu na. Social a obligation tamtah kinei. Mun chom chom a chena ding a um. Ahile, i thanopna jong entertainment jat jat um kit na. Hiche ho jeh a chu i chate concentrate kibol jou lou jeh a chu, khonung le ahung lolhin u le kilunghang kit na. Chu chu dih lou hin. Nu le pa hin adih tah chu chate hi thil dang boipi lou, amaho bou chu boipi ding dan ahin na. Eihon kum lhun exam kon le bou phatah a i boipi u le mi, exam kon a, nilhah nga ham, nilhah 10 ham, lhakhat tabang phatah a in simsah chu amaho boi jeng u ahin na. Alhoh uvin ket talou ahin. Hiche sanga chu kum bul a pat a daily routine a nei a, amaho lekha sim sung sea in jong phatah a toupi jeng ding na. Hiche chu minu mipan i jo uva le chun ajo a kasei banga chu, 10, 12 an chai chai u le, BA an chai u le, amit singa service khat chu kijih doh jeng ding ahin na. Ei sum ha boipi ngai talou ding kati na. Hichu eihon, abul langa boipi lou a, le lang le, i chate dinga pha tau ai tau na am dan chu. I chate dinga bol thei jouse bol u. Delhi, hoilai lai, Bangalore, school, college hoi penpen a i kaisah u na. Abul langa ina bol lou pa jeh uva chu. Mi pha pha chu i chanam khat chan pha nau jongle competition a chu, athim pen ho lah chu hung pang pha jou ji talou hiu chu. Kei mudan kati hi. Kipa um e pu, ahi mama in na. Na advice pe dan toh, na thusei ho jouse chu abon in ahi, adih soh kei in na. Nu le pa te ho, hen lang chate ho a dinga hijongle kitilkhou thei tah mipa khat, chuteng le nam sunga dinga jong kineppi um tah khat officer khat jong nahi jeh in na. Na chungin kipa thu kahin sei kit in ahi. Ipi le tu hin chu hi, memento hi simlhahna hin nei inge katin, kan pe pai pai ding ahi o. Kuki Chipinthei Talk Show guest presented by Pu Khailun Khongsai, producer Impact TV Kuki Channel. Memento hi le sponsored by Pu Major L Paolenthang Khongsai and family, K Vengnom, Mantripukhri, Manipur. Kipa um e. Kipa mama jing. Pu Major pu chunga jong kipa thu hung kisei in, na maban hinkho a Pathen in na mapui jing tahen. Chujong hi Khoi Hi a pat a gift hamper ahi na. I would like to express my sincere gratitude to Khoi Hi for contributing this type of beautiful hamper to our guest. May God bless you and give you success in your future endeavors. Tuin nangma in memento hen lang Khoi Hi gift hamper hijongle nangman kipa thu neihin seipeh uvo. Memento in sponsor ho chunga kipa thu kasei in, aban le Khoi Hi ten, hitabang hoitah tah a semna chung uva ken kakipana sangtah kahin phong e. I'm really thankful to Khoi Hi and Pu Major L Paolenthang Khongsai. Kipa um e pu, kihoulimna chu anom lheh in na. Nangma a konin jong, chate lekha sim ho hihen lang, nu le pa te hen lang, eimi society sung hijongle kitilkhouna thei thilpha tampi nei seidoh peh uvin na. Na chunga kipa thu kahin sei in, Pathen in na maban a na bolna tohna a vangphatna, damtheina, chuteng le hatna in na mapui jing tahen na. Kipa um lheh jengin, tuni kihoulimna chu anom lheh jengin, hijongle hichan a hi kihoulimna chu ina ngah diu ahin, ipi hijongle Pu DK Thangboi in eiho phatchomna ding, chate machalna ding, nu le pa chate chunga mopohna apoimo dan, chuteng le eiho society sung khantouna dinga thil tampi eiseidoh peh ho jouse hi aboncha in eihon jong jui cheh utin, chuteng le iseidoh ho jouse abonchan Pathen loupina ding hihen. Muntina um sopi u le nao loi le pai ho jouse, Impact TV Kuki Channel, Chipinthei Talk Show angailua ahin ve ho jouse, nabonchauvin mangpha.